kuen iki. Eh. Ah eh. Oh ya. Ah eh. Oh ya. Ah eh. Oh ya. Ah eh. Katune dene eh. Oh ya. Eh. Ada merene ra, ada merene Kak. Eh. Eh. Ah eh. Oh ya. Ah eh. Ah eh ya. Eh ya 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 eh eh ya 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 eh oh ya eh oh ya eh eh ya eh oh ya eh oh ya eh oh ya eh wah eh